ullumikkut tusagaqarfigivavut misiligutit 15-it nualluummut misiliisoqarsimavoq. Taakkualu ullut 20-ssaat maannamut tassa nualluummut eqqorneqartoqanngilaq nunatsinni tamarmi Nuummi allanilu. Taamaattumik tusagaq nuannersoq allanngortitsinngilaq tassa aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tamat ornissinnaasaat ammartussanngorput. Taanna tamat ornissinnaasaat ammartussanngormat nalunaarut atuuttussanngorpoq. Tassa inuit kikkulluunniit iserfigisinnaasaat suugaluartulluunniit tassa inimut isersiinnaaffimmut kommuni allaffianut saaffiginnittarfimmut pigaanni inuit qulit tassaniissinnaappata qatserisartut innersuussutaa malillugu taava inuit isersinnaasut affai isersinnaassapput. Katersortarfimmut pigutta inuit 100 isersinnaappata taakkua affai isersinnaassapput. Taava aamma neriniartarfiit aamma taamatut pineqarput. Aamma imerniartarfiit aamma taamatut pineqarput. Eqqaamallugu uagutsinnut qanittumiissannginnatta timersortarfiit aamma taamatut pineqarput. Quersornissaq taavalu aamma malitassat ukua maleqqissaarneqarnissaat pinngitsoornani ingerlassaaq. Soorunalimi aamma errortornissamut taavalu aamma spritsimik taakkua nalunaarutip iluani allaqqasut taakku eqqaamaneqassapput. Aamma inunnik annertuunik isersimasoqarsinnaanermik piumasaqaatit taakkua arlaanni 200 sinnerlugu isersimasoqarsinnaasumik peqarutta eqqaamassavarput nalunaarummi allaqqanngikkaluartoq aamma tassa innersuussut, sakkortuumik innersuussut amerlanerpaamik 100 nunatsinni tamani taanna atuuppoq, atuutissaaq. Tassanngaanniillu arlaatigut katersortarfeqarutta koncertini allanilu pilertoqassappat taava soorlu Inussivik eqqaassagutsigu koncerterfigineqarsinnaassaaq. Tassanilu inuit amerlanerpaamik 100-usariaqassapput isersimasinnaasut. Taava tassunga atatillugu nalunaarutit assigiinngitsut uani aamma assigiinngitsunik paasineqallattaartut paasivarput, atuarfiit, ilinniarfiit, taakkununnga tunngassutillit, inunnut 100-nut atuunnersoq taanna apeqqutigineqallattaarpoq. Atuarfiit ilinniarfinnut tunngatillugu taanna una nalunaarut. Nalunaarummi innersuussara taanna tamat iserfigisinnaasaat soorlu atuarfiit tamatta iserfigisinnaannginnatsigit, ilinniarfiit tamatta iserfigisinnaanngilagut imaaliallaannarluta. Taamaattumik taakkununnga tunngassuteqanngilaq taanna. Imaappoq atuarfiit ilinniarfiillu qanoq amerlatigisunik ilinniartoqarnertik, taavalu aamma anitsiarneri allallu namminneq aaqqissuuppaat atuarfiit ilinniarfiit immikkoortit anitsiartarnissaat tamakku tamarmik pineqarput. Taamaattumik uani 200 tungaanulluunniit atuarfiit atuartoqaraluarpata taakkua namminneq ingerlatsinera taanna uani kalluarneqanngilaq. Ilinniarfik, atuarfik nammineerluni aaqqissuussissaaq, anitsiarfiit equngasut tassa imaappoq, ilai anitsiartut, ilai allamut anitsiartut, isertarfiit eqqarsaatigalugit errortortarnissaq pinngitsoornani periarfissaassaaq allanilu. tamakku innersuussutit atorluaqqunaqaat. Kisianni kikkulluunniit iserfigisinnaanngisaat soorlu allattoqarfipput uagut Namminersorlutik Oqartussat aamma iseriaannaanngilarput. Aatsaat saaffiginnittarfimmi saaffiginnikkuma ini uani inuit qulit isersimasinnaappata taava tassani inuit tallimat ataatsikkut tassaniissinnaassapput kisianni matu paarnaaqqasarmata tassani taava inimi soorlu Namminersorlutik Oqartussani allaffeqarfinnut iserniaraanni malitassat imaappoq soorunami uku maleqqissaarneqarput. Taakkualu maleqqissaarlugit soorlu 2 meteri uagutsinnut ungasitsigissaagut pinngitsoornata. Taavalu allaffinni imaassinnaavoq sulisut amerlalaartut kisianni taakku maleqqissaarlugit ingerlatsipput. Kisianni innuttaasut kikkulluunniit imaaliallaannaq isersinnaannginnamik taakkununnga taamaattumik tamakkua atuutinngillat ukua kikkut tamat iserfigisinnaasaat qatserisartut innersuussutaat malillugit affai tassa isersinnaassapput. Nalinginnaasumik taava ammaassiartorneq tassa ingerlarujoorpoq maanna takusinnaavarput angallanneq angallannikkut illoqarfimmiit illoqarfimmut aamma nunaqarfinnut angalanissamut bestilliinissat assigiinngitsut ammaassorneqartut nittartakkatigut taavalu aamma saaffiginninnikkut. Tassa imaappoq Uummannaminngaanniit Qaanaaminngaanniit Nanortalimmukartoqarsinnaavoq. Imaluunniit aamma Nuumminngaanniit Tasiilamukartoqarsinnaavoq. Taakkua illoqarfinnut nunaqarfinnut minnerpaamik annguttarfiit tassa imaapput kiffartuussinissamut isumaqatigiissut malillugu ilai ingerlapput. Taakkua minnerpaaffeqarput sapaatip-akunneranut ataasiartut minnerpaamik tassami annguttussaatitaapput kisiannilu timmisartorsuaq nunatsinnukartarpoq sapaatip-akunneranut marloriarluni. Paasitinneqarnera malillugu marlunngornikkut sisamanngornikkullu. Taakkualu taassumalu nassartarpai allakkat assigiinngitsut nunatsinnukartut pilersorneqarnerput immakkut taanna ingerlavoq. Taavalu aamma Arctic Umiaq Line aamma ingerlanera taanna ippassaq paasitinneqarnera malillugu avannaanut siullermik Sisimiunut killittaraluartoq aamma avannaanut siunissami piffissami qanittumi sikukisaarnersuaq pissutigalugu aamma ingerlanialersut aamma paasitinneqarpunga taanna Arctic Umiaq Lineminngaanniit aamma nalunaarutigineqassut qularutiginngilara. Taamaattumik tullissai tusagassiortunik katersortitsinissat qaqugu pissanersut tassa maannakkut ammaajartuarnitsinni aamma imatut ukunani misiligutit assigiinngitsut ullut tamaasa ingerlaartut ataavartumik nakorsaqarfimmiit nalunaarutigineqartassapput ullormut nutaarsiassatut. Taavalu tusagassiortunik katersortitsinerput unatut ittoq, naluara qaqugu tulliani katersortitsisoqassanersoq, tassa imaappoq, arlaannik pisoqanngippat pinartumik taava tusagassiortunik katersortitsinissaq tullissaa aatsaat pinartumik pisoqarpat piumaarpoq. Taavalu aamma pinartumik pisoqanngikkaangat tusagassiortunik katersortitsiniarnermi ulloq ataaseq sioqqullugu nalunaartoqartarnissaa taava Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit taanna nalunaarutigissavarput. Siunissami taamatut ingerlassaagut maanngaanniit Naalakkersuisut sinnerlugit, uunga corona pillugu nalunaaruteqartarnitsinni. Kisianni annertuumik nuannaarutigaarput innuttaasut malinnaallutik ullut tamaasa allanngortoqarnersoq NUN.gl-imut malinnaajuarnerat taanna qujassutigaarput annertuumik. Taavalu aamma siunissami arlaatigut pisoqassappat soorunami tusagassiuutsigu aamma ataavartumik ingerlaartitsinerput taanna qujanartumik ingerlanneqarmat, nalunaaruteqartarnerput tusagassiuutsit assigiinngitsut taakkua ingerlattuarpaat. Maanna apeqqutissaqarussi tusagassiortut aperisinnaalerpusi. Naaja, takanna. Eqqarsaatigalugu una takornarialerisup pineqarnerani suliaqarpugut suliffitsinni. Nunanut allanut matoqqanerput takornarialerisut kaaviiaartitaanut innarleerujussuarpoq. Taamaammat soorlu Avannaata Kommuniani borgmesterip Palle Jeremiassenip Naalakkersuisut erseqqissumik pilersaarummik saqqummiusseqquai nunatta avataanut angallanneq qanoq pilersaarusiorfigineqarnersoq. Takornarialerisumik siumungaa pilersaarsinnaanngimmata Naalakkersuisut pilersaarutaat nalugunikkit. Nunatta avataanut timmisartuussisarneq pillugu pilersaarutit sukumiisut qaqugu avammut saqqummiunniarpisi? Massakkuugallartoq avammut avataaniillu matoqqavugut. Tassa imaappoq juuni aallaqqaataata tungaanut tassa matoqqavugut. Piffissaq suli qaammat taanna ingerlavoq, ingerlassaaq. Taamaattumik piffissaqarluarpugut aamma iliuusissat pilersaarutit tamarmik ataasiakkaarlugit tamakku ingerlanneqarput. Taavalu aamma ataavartumik pissutsit piviusut aallaavigalugit takornarissanik qanoq tikittoqartassanersoq allanillu umiarsuarnik tikittoqartassanersoq, tamakkuninnga siunissami eqqartuisoqartussaasoq soorunami. Taavalu umiarsuarnik tikittoqassagaluarpat tamakku periusissatut, iliuusissatut sakkussat qanoq ittuussanersut tamakku eqqartorneqartussaammata. Taamaattumik qaammat ataaseq suli periarfissaqarpoq aamma iliuusissatut sakkussat pinngitsoorata tamattaalluta eqqartortussaagatsigit sammisaqartut taakkunannga aamma pinngitsoornatik ilanngunneqartarmata taakku utaqqimaalaartariaqassapput. Taavalu kattuffiit susassaqartut tamarmik naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut akimorlugit naapinneqartuaannarmata taakkua innersuussutigissavakka aamma taakku aqqutigalugit angutassatik anguttassagaat. Aamma oqaatigisinnaavara kommunit ukua aallartitaat pinngitsooratik taakku ullut tamaasa naapittarnikuupput sapaatitalerlugu maannakkut ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq, kommunit aallartitaanninngaanniit aamma peqateqarlutik naapittarnerit taakku ingerlammata taava tamakkua sammineqassaqqaartut qularutiginngilaq. Eqqarsaatigalugu coronavirusimik eqqugaassusugut, eqqugaaqqissasugut nakorsaanerup arlaleriarluni oqaatigisaqattaareerpaa. Coronavirusip nunatsinnut apuunnikuunerata kingunerisaanik tassa takornarialerisut kaaviiaartitaannik kingunerluppoq. Taavalu Naalakkersuisut ikiorsiissutaannut takornarialerisut annaasaannut ikiorsiissutit naammanngitsut. Akunnittarfiutillu ilaasa aningaasartuutaat 25 procentii kisimik matussuserneqarput. Naalakkersuisut namminersortunut ikiorsiissutaat coronavirus nunatsinni apuuteqqinnissaanut allannguuteqarnissaa pilersaarutaava? Iliuusissat pilersaarutit assigiinngitsut taavalu aamma oqallinnerit aamma partiit siulittaasuini peqateqarluni oqaloqateqartarnerit taakku ataavartumik ingerlapput. Taamaattumik ukua arlaatigut iliuuseqarluni siunissami eqqartueqqinnissaq takornariaqarneq pillugu eqqartuigavit massakkut. Tassa takornariaqarneq pillugu Iliuusissat pilersaarutit nunani allaninngaanniit taakkua soorunami allaanerussapput. Nunatsinni angalasinnaaneq arfininngorpat ammaneqalerpoq aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut, taavalu qilanaartut aamma nunatsinni angalasinnaalernissaminnut taakkua eqqarsaatigalugit taakku malinnaaffigaavut soorunami kikkulluunniit nunatsinni angalasinnaapput sumulluunniit aqqutit periarfissaasut taakku atorlugit aqaguminngaanniit. Taamaattumik aamma innuttaasunut takornarissat kikkuuneri, qanoq ittuuneri siunissami eqqarsaatigalugit taakkua nunatsinni angalanissaq soorunami tamatta kaammattuutigissavarput taamaalilluta. Nunatta avataaniipput inuit arlalippassuit angerlarnaveeqqasut. Nunarput suli matoqqagallartillugu avataaninngaanniit angerlarnaveeqqasut taakkua periarfissaqaavissanngillat angerlarnissaminnut. Tassa imaappoq juunip kingorna aatsaat angerlarnissartik naatsorsuutigissavaat. Utaqqilaartarpunga nutserilluarnissaanut taamaattumik akinissaanut kingusinnaalaartarpunga kisianni ajunngilaq. Tassa uani innersuussutit taavalu iliuusissat pilersaarutit qaammatit pingasunngulersunik tassa assigiinngitsut ataavartumik ullut tamaqqeqqinnaavisa pitsanngorsariartuaarlugu ingerlanneqarnikuupput, aamma tulleriiaarlugu ingerlanneqarnikuupput. Taavalu aamma nunatsinnut, nunatsinniillu angalanerit taakku matuneqarnikuupput. Taakkualu aallaaviupput qanoq kikkut qinnuteqarsinnaanerinut, taamatut suliassanngortitsilluta ingerlatitsinikuuvugut. Taava uagut nammineerluta kikkulluunniit qinnuteqarsinnaanerat takusanngilavulluunniit kikkut qinnuteqarsimanersut nunatsinnut aallarusullutik taavalu aamma pinngitsoornatik angerlarusukkaangamik taakku qanoq qinnuteqartarnersut taamaallaat innersuuttarpagut sullissivik.gl tassunga periarfissamut atuissasut tassanngaanniillu aamma siunissami juunip aallaqqaataata tungaanut taanna atuuppoq nunatsinnut aallarusuttunut aamma nunatsinniit avammut aallarusuttunut tamanut. Taavalu piffissami aggersumi imatut qinnuteqartut amerlasimatigimmata angummakkuminaatsitsilluni inuit ataasiakkaat amerlasoorujorujussuit qinnuteqartarsimammata taava aaqqiissut uaniilerpoq maanna piffissami maanngaanniit taavalu tulliuttumut tassa suliffeqarfiit taavalu aamma pisortat tassa kommuniminngaanniit qinnuteqarneq ingerlasalissasoq taamatut aaqqinneqarpoq saaffiginnittut amerlasoorujorujussuummata. Taava qinnuteqartoq imaluunniit qinnuteqartut ilai amerlasarmata. Taava tassunga qinnuteqarfimmut suliaqartitatsinnut taakkua tiguneqartarput suliallu taakku ingerlanneqareeraangamik akuersissummik imaluunniit itigartitsissummik tunineqartarlutik. Taamaalilluni suliaq politikkikkut akuleruffigineqarneq ingerlaavarput. Nangilaassavara taanna sivisoorujussuarmik utaqqisinneqartut, nunatta avataaniitinneqartut angerlarsinnaajunnaartitaaqqasut aningaasatigut taarsiiffigineqassappat angerlarnaveeqqanertik pillugu immikkut aningaasartuuteqartariaqarnikuummata. Kikkulluunniit tassa taakkua periarfissaraat qanorluunniit eqqartuussivikkut ingerlatsissallutik. Taamaattumik taanna maalaartarfimmi aamma peqarpugut assigiinngitsunik. Taakkua maalaartarfiit taavalu aamma eqqartuussivik aqqutigalugu ingerlatsisinnaaneq uani taanna periarfissaajuaannarmat taanna akissutigissavara. Nalunngilarput imaaliallaannaq annguttoqarsinnaanngitsoq nunatsinninngaanniit Danmarkimut imaluunniit Danmarkiminngaanniit maannga. Aamma kipiluttunarpoq annertuumik soorunami aamma ilaquttagut tamatta assigiinngitsumik annerusumik minnerusumilluunniit tikeqqugaluaqaagut, pinngitsoornata ilagerusukkatsigit, kisianni qatanngutiga, nunaqqatiga, utoqqartagut, sanngiitsortagut pillugit killilersuisariaqarsimavugut, taannalu killilersuineq imatut aalajangerneqarmat allatut ajornartumik malikkatsigu ullumikkut ullut 20-ssaat taanna aatsortissimasoqanngitsumik angusimalerparput, nunarsuarmi allami taamaattoqanngilaq. Taamaattumik uani qanoq iliuusissatut pilersaarutit tunillaassortumik nappaalanersuaqarnerani ataatsimiititaliap innersuussutai malinnerisigut taanna iluatsittumik nunatsinnut taanna ingerlakkipput maannamut, taamatut nalilerusuppara uanga maanngaanniit. Merete. I forhold til de her rejseansøgninger, så siger du, at taakkua qinnuteqaatit tikerusulluni taava paasissakka malillugit. Taava tassa imaappoq itigartinneqarunik taava taakkua naammagittaalliorsinnaanngitsutut paasivakka. Taava tassa imannak naammagittaalliortoqarsinnaappat taava tassa taanna nutaajusoq paasivara. Aatsaannguaq Merete. Aap. Ja. Aatsaannguaq aperineqarpunga aningaasanik tunngassutilinnik annaasaqarsimagaanni. Taava taanna pillunga akivunga. Taamaalillunga akivara. Uani aalajangiinerit allallu taakkua eqqaanngilakka, taakku pinngilakka. Kisianni aningaasanik atuinerusimagaanni allanilu taanna qanorluunniit uani pinngitsoornani periarfissaq assigiinngitsoqarmat taanna eqqaavara. Aamma atuartuutigut, ilinniartuutigut allallu periarfissinikuugatsigu højskolertut aningaasanik ullormut sapaatikkunneranut nerisassarsiutissaannik taavalu aamma periarfissanik assigiinngitsunik periarfissiussinikuuvugut Naalakkersuisuninngaanniit, tamakku aamma pinngitsoornatik eqqaamasariaqassapput. Okay, mit spørgsmål, det var så, men det tror jeg, jeg fik svar på. Tassa apeqqut una imannak. I forhold til at få afslag. Tassa itigartinneqaraanni imannak angalanissamut, imaluunniit aallarnissamut, imaluunniit tikinnissamut. Taava tassa paasisinnaasakka malillugit tassa imaappoq itigartinneqaraanni taava tassa taanna naammagittaalliutigineqarsinnaanngilaq. Taavalu tamanna ilaatigut. Taava imatut nunat nakorsaaneq oqarsimavoq. Tassa imaappoq taakkua napparsimallutik nunaminngaanniit aallarusukkunik. Taava tassa itigartinneqarlutik. Tassa kisianni assigiinngitsorpassuartigut tusarsimavarput assigiinngitsut tassa angalarusukkaluarlutik itigartinneqarsimasut. Tamanna akuerineqarsinnaava? Pissutsit assigiinngitsut qaammatip ataatsip iluani taakkua allanngorarnikuupput. Eqqaamasariaqarparput tassanngaannaq Nuuk matunikuuarput aamma. Ullormiit ullormut, piffimmiit piffimmut, akunnermiit akunnermut malitassavut allanngorarnikuupput. Taamaattumik uani siusinnerusukkut nalunaarutaasimasut aamma allanngulaartarsimaneri, taakkua immaqa aamma paatsoorneqalaartarsimaneri, imaluunniit aamma malinnaanngitsoorluni susoqarsimanera taanna, naluara qanoq paasineqartarsimanersoq, kisianni uani massakkut inuit amerlasoorujorujussuit saaffiginnittarnerisigut angalaniarneq pillugu nunatsinninngaanniit nunanut allanut, taavalu aamma nunani allaninngaanniit nunatsinnut. Taanna aatsaannguaq eqqaasattut iliuusissatut pilersaarut allanngortiallanneqarpoq. Tassa suliffeqarfiit sulisuminnut Taavalu aamma pisortaqarfiit tassa kommunivinngaanniit angalaniartunik siunissami piffissaq tulliuttoq tassa qanoruna qinnuteqaassussisalissapput. Tassanngaanniillu uani pinngitsoornani aalajangiisartussat tassa politikeriunngilluinnarput, sullissisut tassa sullissisuupput, taakkualu aamma aalajangigaat ingerlanneqartassapput tassanngaanniit. Men spørgsmålet gik egentlig mere på, Tassa apeqqut unaanneruvoq. Tassa unaana naammagittaalliorsinnaannginneq apeqqutaasoq. Taanna tassa ilaatigut immaqa uani immaqa allattorneqarsimasunut ilaanngikkaluarluni taava taanna naammagitaalliorneq periarfissaqanngitsoq. Tassa itigartinneqarsimagaanni. Soorlulu itigartinneqarsimagaanni Danmarkimukarusukkaluarlutik itigartinneqarsimasut. Taava tassa taanna eqqarsaatigineqarnerluni taamaattut itigartitsissutit naammagitaalliutigineqarsinnaanersut. Piffissaq tulleq taanna nalilersuinermut atortussaavoq. Iliuusissat pilersaarutit nunarput avammut taavalu aamma avataaninngaanniit juuni aallaqqaataata tungaanut matoqqavoq. Tassanngaanniillu periarfissinneqarput inuit qinnuteqarsinnaasut, tassanngaanniillu akissutissarput. Taanna aallaavigalugu nunarput imatut maanna inissisimalerpoq. Illoqarfiit killeqarfii maanna ammarneqalerput aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut, tassa ullut syvissaat nualluummik eqqorneqarsimasoqanngimmat aamma naatsorsuutigisariaqarpoq siunissami arlaatigut ammaallatsitsigutta isertoqassagaluarpat nualluutilimmik pinngitsoornata iliuusissat pilersaarutit taakku piareeqqasut taakku atorneqalissasut, tassami matuneqaratarsinnaapput suli Nuuk illoqarfilluunniit alla nunaqarfilluunniit nualluummik eqqugaasoqarsimalerpat, taamaattumik iliuusissat pilersaarutit imatut isikkoqartillugit maanna tassa taamatut isikkoqarput. Taavalu tullissaani arlaannik pisoqassappat piffik eqqaasatsitut tusagassiortunik katersortitsissaagut, tassanngaanniillu ulloq ataaseq sioqqullugu nalunaarumaarpugut. Maannakkut imatut isikkoqartillugu naammissavakkit. Aap. Naaja. Eqqaallatsiarpat tassa aamma nakorsaanerup marlunngormat eqqaavaa. Nappaalanersuaqalernissaanut tunillaassortoqaqilernissaa. Tassa nunarput ilimagaarput peqaleqqittoqarnissaa. Tassani iliuusissatut pilersaarutit eqqaalaarpatit tassa. Atortussaqarnerarpusi nunatsinni tunillaassortoqalissappat annertuumik tunillaassortoqannginnissaa anguniarlugu, pinaveersaartinniarlugu. Suunukua atortut iliuusissatut pilersaarutit erseqqissarsinnaavigit tunillaassortoqalissagaluarpat? Atortunut tunngassutillit uanga akisinnaanngilakka, tassa napparsimaveqarfimmi, peqqinnissaqarfimmi, taakkua isumagineqarput, taavalu aamma piareersaasiornerit allallu tamarmik isumagilluarneqarsimasut paasitinneqarpunga. Taamaallaat una killiliisinnaanermut tunngasut allallu, matuseqqissinnaanermik allallu tunngassutillit taakkua soorlu Nuummi inuit quliinnaat, taavalu aamma pisiniarfiit matuneqarnikut, taakku ingerlanneqarnikuupput, taamaalisoqaratarsinnaanera suli ammaffigineqarsinnaasoq uagut tassa Naalakkersuisuninngaanniit pinngitsoorata ingerlattussaavarput, ukua tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliaq peqatigeqqissaarlugu innersuussinerat taakkua avaqqunnagu ingerlatsisarpugut, taamaattumik ulloq manna angusatsinnut taanna qujamasunnartorujussuuvoq taamatut ullumikkut ingerlanitsinni maanna. Jensina. Aap, qujanaq. Uterfigeqqilaarusuppara taanna nunatsinnut angerlarniarsarinerup pisariunerujussua. Oqarputit kommunit pisortat ingerlatsiviit qinnuteqaassussisalissasut sulisuminnut atatillugu. Kisianni una periuseq nutaaq maannakkut ilimasaarutigisat kinguneqassava sukkanerusumik innuttaasut angerlarnissaminnut periarfissaqalernissaannik? Innuttaasut tassa aamma periarfissaqassapput soorunami kommunimi saaffiginnissallutik. Taava tassanngaanniit ingerlatsineq, qinnuteqaassineq taanna ingerlassaaq. Naluara, oqarsinnaanngilanga sukkanerusumik ingerlatsineq ingerlalissooq, massakkut eqqoriarsinnaanngilara. Saaffiginnittut amerlasoorujorujussuusarput. Taavalu aamma saaffiginnittarfinnut assigiinngitsunut suli saaffiginnittarneq ingerlammat uani angalanissamut tunngatillugu apeqqutigivat massakkut. Kisianni aamma saaffiginnittartoqarpoq suli aamma telefonikkut. Soorlu tusagassiortunik massakkut katersortitsivunga. Taava tusagassiortunik katersortitsinermi 80 11 00-mut sianertoqartarsimasoq paasivara piffissani uani katersortitsinerup nalaani taavalu kinguninngua periarfissaqarami toqqagassani assigiinngitsuni sisamani. Taavalu taanna toqqagassaq ataaseq angallannermut tunngasortaannaa kingullermik aprilip ingerlanerani tusagassiortunik katersortitsinermi taava imatut naammassiniariartugut 3 timer iluani inuit 150 missaat sianersimapput 3 timer iluani. Taamaattumik inupparparparpassuit sianertarput, inupparparpassuit allaqattaartarput, taavalu ulloq taanna ingerlaannaavilluni ingerlasarpoq, sapaateqanngillat taakkua sulisut. Taamaattumik taakkua aamma nersugassaapput, utaqqilaartariaqartassaagut ilaannikkut, naluara neriorsorsinnaanngilakkit oqarlunga sukkanerugaassaaq naamik allutornaqaaq ulappupput, taakkua pisinnaasannguartut malillugu. Taava sullissivimmut qinnuteqartarneq atorunnaarluni kommunimut angerlarusuttut saaffiginnittalissapput, qaqugu ilitsersuutit takkutissappat? Sullissivimmut qinnuteqartarneq taanna ingerlavoq. Aamma pinngitsoornak kommunimi aamma kinaluunniit saaffiginnissinnaanera taanna ingerlassooq. Kisianni una inuit ataasiakkaat periarfissaat taanna periarfissaajunnaassasoq toqqaannarlunga uanga allassinnaajunnaassaanga oqarlungalu massakkut Danmarkimukarniarpunga imaluunniit Danmarkiminngaanniit arlaatigut suliartorniarlunga uanga taava aamma allagaqarpunga. Taamaassanngilaq, taava siunissami imaassaaq uanga suliffeqarfimma qinnuteqaatissavaanga imaluunniit uanga nammineerlunga saaffiginnissimassaanga kommunimut, kommunillu qinnuteqaatissavaanga. Okay. Taamaasillunga ullumikkut tusagassiortunik katersortitsinera maani Naalakkersuisut sinnerlugit naammassinialerpara. Ullut 20-ssaat. Nuannerpoq. Taamatut tusagaqarnerput. Kisianni arsarusoqaanga. Arsarusukkaluaqaanga. Ullup ilaa. Massakkut nakorsaq, nakorsaanerput Henrik Hansen, napparsimaveqarfimminngaanniit, naalakkersuisoqarfimminngaanniillu, tamakku pillugit aamma ataatsimiippoq. Takuarput, GIF, Grønlands Idrætsforbund, innersuussuteqartoq. Taavalu tamakku pillugit Henrik Hansen innersuussumik ullup ilaa naatsorsuutigaara angussiumaartoq. Akuerisariaqassavarput aamma arsarsinnaanngikkutta taamaattoqartariaqarnissaa. Aamma naluarput innersuussutit ukua qanoq sivisutigisumik atuutissanersut. Tassami nualluussuarmut akiuussutissamik suli nassaartoqanngilaq. Taannalu Taassuminngalu nassaartoqannginnerata tungaanut allattuernussaaq. Qanorluunniit nualluummik eqqugaasoqartigisimanngikkaluarpat nunatsinni illoqarfitsinni utoqqartagut, sanngiitsortagut, kammalaatigut aamma ilaqutannguugut pillugit ilungersuuteqartariaqarpugut, pisortat malitassatut innersuussutaat malinnissaat, taavalu aamma ungasinnissaat taakku inuit pinngitsoornata. Taamaattumik ullumikkut qujavunga, weekendisiorluarisi, aqagu angalasinnaaneq ammaqqilerpoq. Illoqarfiit nunaqarfiit akornanni aamma qulimiguulikkut umiarsuakkut allatigullu. Neriuppunga aamma tassami kaammattuutaavoq ilaa, uani apeqqutigineqartut pillugit hotelit allallu aamma inoqanngivipput massakkut. Tamakku atorluaqqunaqaat periarfissat nunatsinni kaammattuutiginnarput taanna annertuumik. Tamassi ajunnginiarussi ullumikkut, qujanaq.